Ameru baria baritagira biashara ya muguka kauntine ya Embu nandi bari na gintu kia gukenera, na bobo ni nyuma yabo kwona antu aega kuritira biashara iji. Abiashara ba nandi ni batharimiritwe thokone ya Ugweri, na aria baugite ni bang'aniri niuntu guti na ndwa ta Siakago, ni aria baugite mathina jaria jaumire Siakago jejanirie na bamwe ba asiasa, untu baugite butiagirite kinya anini. Rita Mwaniki na nteto iji. Avuri biashara a muguka aria maumite kaunti ya Meru ni mathamithiritie thoko yao nginyagia mwena wa Ugweri. Ino ni vuva ya mbara na ngucanio iria ciaumire thoko ya mwena wa Siakago, iria ciatumire mavurwe kuo ni ekari a Siakago. Guku makirutaga mavitia ateti niundu wa kureta uteti na migau iria ciacungirire kuthuka kwa thoko ino ya Siakago. Tuna tukuga asante mono ki Mheshimiwa Karemba wa constituency ya Runyenjes, tukiuga iboya mono nontu bwa utukaribisha kwa upendo na amani, na tukuuga iboya mono nontu guti difference ya Mumiru na Muembu kana Mumbere. Lakini nontu bwa gwithira siasa ni iruthanithagia inya antu ba brothers ka cousins, turiuga antu baa baretere incitement in between Mumiru na Muembu, ibareke na mantu jau na antu bendane kenda barita biashara. Ngwira Murungu bubwea nontu bwa kwithirwa twina thoko antu aa. Tigo uria twenganirwe, twenganirwe guntu kuria turona ya gwi guntu, lakini thaa ii nari makaburini. Ngwitikia turi itwaire kuu na tukaribicwa ni guntu guya mono. Kwa hivyo, uu ndionania uti different ya Mumiru kana Muembu. Guku magicokagia ngatho niundu wa kwongererwa kwa ugitiri mwena uyu wa Ugweri, niguo kugitira biashara ino ciao. Guti antu, kuntu gwi nguru kana kuntu gwi kuraa, i lazima ikwithirwa kwina amba na ni bongeleka inya amba ibeja, nontu amba betaara kwina mbeca. Kenda MP atwira atwengere inya borisi, atwongere inya borisi, aturombera borisi ithere au kenda mba ku deal na mwamba. Uria ukethira mwamba nontu ti mwamba, withara e mwamba Mumiru kana muntu wenthe. Uria thora iya i mwamba, uria tha untu i mwamba, i mwamba. Guti mwamba Mumiru kana Mumbere, kana Muembu, kana Mugikuyu. Mwamba ni mwamba, mhalifu, mhalifu, na aturi atwengera borisi. Nu ati wana kuri uguo, ni maracakaika ni athara nene iria mathiire mwena uyu wa Siakago, undu umwe na ciana ciao gukorwa matensi kuria makarugura cukuru muthenya wa ruciu. Au turi au, na inya thaa ii babaingi batona makao, babaingi bairara nja, batina antu kwa kumama, nontu antu ara turi kuongwa, kethete antu baa batukaribicire aa twethira twi thinene inene mono. So, na ara thina iria imbingi twonete, antu baitu airi kinya thina imbi, nontu antu ara itunganite antu babaingi, twina ana cukuru, antu ara bathomaira cukuru ira ci antu au Siakago, na inya thaa ii tutikumenya twabaendia, nontu antu bara bandu batatwitikiria kuntu kuu. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.